Rangsali angkang malom PMAY-G ahemso contractor Sekari Terang ningkan isi sose anlo patangpi pedet. Deithor town nangne pusi rong 26 arong rong asar atum kachingrumsi committee kesengpon. Jari Teron school adung edon ahem me chopidet. Deithor town nangne pusi rong 26 arong rong asar atum kachingrumsi committee kesengpon. Lasonsi Arkoi niphai 10 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang under Langtuk Terang arong rong asar ahem along rong 26 arong rong asar atum chetongsi Deithor town nangne pusi committee kesengpon. Labangso Deithor town nangne thihek pen DTN chedonsar pen arpu kachepek lake maiphu Jiren Terang, dunmaiphu Jiten Hanse, kongchunbang Sarsing Terang, chunbang Jonoram Terang, chunbang Borsing Ronghang, bidisar Mensing Terang, bidisar Gobin Teron, bidisar Indro Singnar, lasi Deithor town nangbikok pen thangnat kachingthur mate development avelang. Town pulote mesen chingthurpik nangjilang pusi pherangke amei along pen ningjepon rinti. Lapen ke longle khajana ador nangkebatpik ajok rat penang an atum akesung dolo puta ningjepon rinti. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. To pini tongsekot pen Deithor ahavar angkang along bikhekoi Town Committee pu alamthe pen ajok nelitum kadokave rong asar, rong 26 arong asar atum pen don mekar atum ta dolo, chetong rapet pen kechingvai tongsekot pen alamthe ke lapu helo. Je non aphrangsi lamthe ningjeje aphrang neli asapso nelo jo. Nangtum media hoi pen nangchetongdun thek, labangso alam klar nang-en thek apot kadokave nangtum aphan, media atum aphan ta kardom pajir-iklo. Lapen Karbi Anglong angkang kadokave a media atum aphan lapen lahin lahin aphan ta labangso alamthe nangtum ta ardi nangpidun tha pusi nelitum kadokave aphan ta kardom pajirlo. Si pini nelitum labangso tongsekot pen chingvai nangkok alamthe abangke bikhekoi Town Committee pu alamthe pen. Lasi nelitum kadokave rong asar atum ta labangso Town Committee akeklem angkung abang prai kechinine kethekdunde lason ta dokok lapen rong aso ante la-an sose non akasiksak abang thetan pu chinisi kadokave dikdak sai dolo. Lapen non hetjong Town Committee pen pu ane hemso apharman aphom kuri kadokave ta do. Kisuman atum ke block pen kipi PMAY hem asonsi ketinsi thurjoklo. Lasi non karjulo thulong abangke Town Committee pensi kipipon pu labangso along patta kadokave ta kehang do. Lasi labangso patta kehang kipi-et along abangsi kadokave mo Town Committee nangthir pamelo pute tax kadokave ta ilitum joike pen ke kali, tax kadokave chipi nangji. Lasi non amat Town Committee nangne pu abangke nelitum labangso alam ta kali, pajo pen Town Committee ta nangji. Kata non amat kadokave kesung, kadokave keduk kesung chelang-et chechini-et pensi ilitum tax tame tu un-elang lapen ajakong avelang pu labangso matha pensi kadokave rong asar, rong 26 arong asar atum pen chetongsi labangso alamthe pini kenangsot kechingvaipon. Lahelo. AK News atum aphan ta neli ahin pen choro parlo, Isi ke nelitum pini dak kedo abang ke rong asar do-an, rong 26 arong asar pen chetongtong ke dak chetonglo. Lapen ke nelitum dak bikhekkoi chingvai alam ke town dokok pu aso alam, ko town abang ke nangne pu aphan kali, ta non mat ke nelitum town abang ke rong kadi lang apot lasi kedeng abang ke asap pator ato keji. Lasi deng thekthe. Deng thekthe pu pute town nangne pu aphan kali. Town abang ke nangpo seta, nelitum abang ke non mat ke un-e lang. Lapen nelimen abang ke Harsing Terang, dak Deithor, proper Deithor, Basa Terang arong asar lo. Jari Teron school adung edon ahem me chopidet. Lasonsi Arkoi niphai 10 arni Manja thana keparlo Jari Teron school adung along edon ahem me kecho. Manja hospital along sai choklemdunbom Anita Singha apenan amen Nirajan Singha atum ahem me chopidet. Alanglitum ahem hormu anta rap un-e lapen documents anta me chopilapsi seklonglo pusi hadak arat atum pen pherangke athengno nangpachinidun. Tangte kesung kephovek ahemtun atum pen pherangke athengno nangpachinidun alamthe penle arjupon-ik sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. नहीं, कुछ नहीं बना। ये मेरे मिसेस वो किचन में खाना बना रही थी, ये दुकान में था। अच्छा। मैं लड़का बाहर खेल रहा है। तो पीछे से जब बुलाया, "आग लग गया, आग लग गया," तब मैंने जाके दौड़ा, देखा आग फैल गया। उस रूम में खाली साइकिल था, मेरे दुकान का कुछ सामान था और थोड़ा चीज कुछ था। और करंट के लिए वायर वायर कुछ नहीं है, उस तरफ अलग है। कैसे आग लगा कुछ मालूम ही नहीं। अच्छा, कितना प्रॉपर्टी, कितना लॉस हुआ आपका? प्रॉपर्टी तो करीब 350 से 4 लाख करीब होगा। 4 लाख से ज़्यादा है। अच्छा, अच्छा। आपका नाम? निरंजय सिंह। निरंजय सिंह। मेरा ओरिजिनल घर है सिलचर उधारबन में, थाना के पीछे घर है मेरा। अच्छा, post office road में। ফায়াৰ ব্ৰিগেড লাগে ইমান, কাৰণ জৰুৰীকালীন অৱস্থাত ডিফুৰ পৰা অহাটো কম হ'লেও আধা ঘণ্টামান লাগেতো। সেইটো কাৰণে ইয়াত যদি থকা হয়, এতিয়া বা যদি থাকিলে হয়, তেতিয়া ভৱিষ্যতত বাই চান্স এনেকুৱা মানে এক্সিডেণ্টটো অলপ হ'লেও মানে সকাহ পাব বুলি ভাবোঁ আৰু। এতিয়াৰ পৰা ইয়াত মাঞ্জাত দুইবাৰ এনেকা ঘটনা হৈছে, জুই খোৱা ন? দুইবাৰ হৈছে এতিয়াৰ পৰা। আগৰ পৰা বহুতবাৰ হৈছে, কেইবাটাও মানে হৈছে। এতিয়া লেটেষ্টটো এই ৰংপি দা ঘৰ আৰু ইয়াত। আৰু এইটো ফায়াৰ ব্ৰিগেড গাড়ীটো ক'ব গ'লে অলপ দেৰি পৰা আহিছে কাৰণে এতিয়া ঘৰো বচাব পৰা নাই ন? সেইটো কাৰণে এইটো অলপ আপোনাৰ পৰা কি ক'ব বিচাৰিছে এতিয়া সোনকালে? একচুৱেলি কাৰণ বস্তুটো এনেকুৱা, খবৰ দিয়াটো মানে আচল কথা হ'ল, ডিফু কেতিয়া, কোন সময়ত বা কিমান টাইমত খবৰ দিছিলে, কেতিয়া আহি পাইছে, এইটো ক'ব নোৱাৰিম। কিন্তু ইয়াত যদি ওচৰত থকাহেঁতেন, মানে আধা ঘণ্টামান আগত পালেতো খুব মানে বহুতখিনি মানে বস্তুবিলাক বচাব পাৰিব আৰু। পাৰিলে হয়, বচাব পাৰিলে হয়। অ। কাৰণ ডিফুৰ পৰা আহেতো, এতিয়া খবৰ দিয়া দেৰি হৈছে নে কি হৈছে, সেইটো ক'ব নোৱাৰোঁ, সেইটো মই নাজানো। হ'লেও যদি ওচৰত থকাহেঁতেন বা মাঞ্জা থানাত থাকিলেহেঁতেন, মানে মাঞ্জাবাসী ৰাইজৰ কাৰণে বা ওচৰে পাজৰৰ কাৰণে বহুত মানে ভাল হ'লে হয়। এতিয়া মই এইটো আমাৰ ঊৰ্ধ্বতন কৰ্তৃপক্ষক মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। ৰিকুৱেষ্ট কৰা, একচুৱেলি এনেকুৱা ঘটনাটো যাতে হ'ব নালাগে আৰু নেক্সট টাইমটো হ'ব নালাগে, কিন্তু মাঞ্জা এলেকাত এনেকুৱা ফায়াৰ ব্ৰিগেড একটা আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং এটা থ'ব লাগে। মোৰ এইটোহে, ধন্যবাদ আৰু। আপোনাৰ নামটো কি হয়? মই সিং। আপুনি ক'ত পৰা হয়? মই মাঞ্জাৰে হয়। মাঞ্জাৰে হয় ন? অ, মই আৰু ইয়াত আজি এইটো জুই খোৱাটো কোনো ভিডিঅ'টো ল'ব পৰা নাই ন? লোৱাটো লৈছে, কোনো লৈছে, কোনোবা লোৱা নাই। মইতো টাইম নাই না, মই বচাব আৰু লাগিছে, মই বস্তু বি বচাব পৰা নাই। এইটো কাৰণে এতিয়া ইম্পৰ্টেণ্টটো এইটো ফায়াৰ ব্ৰিগেডে ইম্পৰ্টেণ্ট। আৰু আপুনিতো মানে ইয়াত লোকেল কাৰণে মানে এতিয়া ফিউচাৰটো এনেকা হ'ব নালাগে আৰু ন? অ, next time request. মানে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে আপুনি পৰা। অ। আৰু মাঞ্জাতে এটা ফায়াৰ ব্ৰিগেডৰ এটা কোম্পানী হ'ব লাগিব না ইউনিট এটা হ'ব লাগিব। এইটো চ' মাচ, এইটোতো মোৰ তৰফৰ পৰা। দে, thanks, হ'ব। Thank you. Rangsali angkang malom PMAY-G ahemso contractor Sekari Terang ningkan isi sose anlo patangpi pedet. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Rangsali area malom PMAY-G ahemso contractor Sekari Terang ningkan isi sose anlo patangpi pedet. BJP sorkar nangcharipon penke Karbi Anglong atok anu anta penang an kachingthur mate development dopik anlo. Tovar, melang, heme jangre kedo kelak atum aphan PMAY-G ahemso panong pisi sorkar pen nangpalelo. Sitame middleman atum mate rong rup leadership atum ke ahokpet pen keklem pipon pamemedet titi lake sorkar aphan nongno kejo asonsi chemandetlo. Lason thakthaksi lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Rangsali angkang malom ta PMAY-G ahemso contractor Sikari Terang aphansi thengmuchot remuchot pu EM Richard Tokbi ta pekponlo. Sitame non abangke ahem two installment an withdraw et ta half wall an vetlang. Lake EM Richard Tokbi aphan ta phereredetlo. Lapenke EM Richard Tokbi aphan ta Sikari Terang si thengmunaklo lapen lason a contractor gunda asonlo, lasi prapjin pen one installment dolang, lasi kepatangdapji aphansi beneficiary atum pen choningri pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Neli kipudam-ikji alam abangke, neli men ke Rusila Terangpi. Lahei neli kepachoningri dam alam athe abangke labangso ahem ningkan serai bengne dolo patangte, lasi labangso ahem nangpatang paphrap asonte mesenpo pusi neli choningrilo. Lasi choningri parpiklo neli ahin pen ke. Laso ahem nangli poisa ke-ulai dam kisti isi avelang ma kisti hini lo ni? Neli laso ahem apharman ke-ulai dam ke kisti hini lo. Ante laso kisti hini apoisa nangli komat arideng si nangli pidamlo? Laso apoisa ke-ulai pen ke kisti hini sitame ilitum dak Rongsali keja, alangli BDO sir Sikari Terang alongsi neli pilo. Lapen labangso poisa neli ulaidet pen transfer alo, bota hini tang pilo, transfer koridetlo. Sitame neli chinidetlo, sitame Sikari Terang henlo, alangli henlo nangkedeng vek ke. Ante non laso ahem nangliphan, nangli Sikari Terang aphan pilo pudam mane patang pinai ma, mate patang pinangne pusi nangli Sikari Terang aphan nangli pudampo? Patang vek nangpo lake, alangli methang ta ako neli patang vekji pusi choni, nangthak tangde apot, neli choningri dam si ahut sita, patang vekpo pusi nangthak pusi patang vek nangpo lake. Oh, nangli men achethan ni mani? Oh, neli men lake Rusila Terangpi. PMAY-G ahemso kepatang pipedet ajok rat kaningri. BJP government pen Sabka Saath, Sabka Vikas pu athepi enpon pen penang an adim along ke kedo kelak arat aphan kelangpon pachetangpon. Bonta laso along penang an atum ke kedo kelak aphan avi kachongsep asonsi thekponlong. Lason thakthaksi lakha 17 nong Socheng Dhenta constituency keparlo Rongtara polling under Nahorbari mate Lang-etso labangke Karbi Anglong mate Nagaon district ahoi chekoinot along penang an hemso mate PMAY-G ahemso kepatang piponpedet ajok halabangso arat atum kaningripon thekponlong. Lasonsi Socheng Dhenta local EM akehaipi Sangpi Kache Rongpipi kedo kelak arat atum aphan kanghon theparpik pen ajok asontin development asai sitame keklempon padopon. Bonta labangso along penang an atum ke bangso along ali kacho-endunji aphan sai keklem atum sitame do. Lasonsi halaso ahavar along penang an kedo kelak ahemso kepatang pipe do. Lasi lapuson pulote labangso ahavar aphan nongnolo pusi pherangke athengno kachiroktok arat atum nangkaningridun. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. কি নাম আপোনাৰ নাম দা? জোনবাই গড়। জোনবাই? গড়। গড় ন? গাঁওখনৰ নাম কি? নাহৰবাৰী। নাহৰবাৰী। এইটো ঘৰখন কোনে বনাই দিছে? বিষ্ণু আৰু ৰংবঙে বনাই দিছে। বিষ্ণু আৰু ৰংবং। অ, পইচাকেইটা চব সিহঁতে ওলালে, আমাৰ বেংকত লৈ যায় সিহঁতে টেম্পু আনি আৰু বেংকৰ ওচৰত ৰখি থাকে, পইচাকেইটা ওলাই, ওলোৱাৰ পিছত সিহঁতে লৈ লৈ পইচাকেইটা, আমি বনাই দিম ঘৰকেইটা, তহঁতে নোৱাৰিবি বুলি লৈ লৈ আৰু গোটেই পইচাকেইটা খাই পেলালে। কিমান দিন হৈছে ঘৰটো? ঘৰটো এতিয়া হ'ব, 2 বছৰ মানেই হ'ব। 2 বছৰ হ'ব ন? পইচাটো কাক দিয়ে আপুনি? এই ৰংবং আৰু বিষ্ণু। ৰংবং আৰু বিষ্ণু। এই পইচা দিয়া টাইমত আপুনি সোধে নে নুসুধে ঘৰটো কেতিয়া বনাই দিব বুলি? সোধো, কয় যে বনাই দিম, বনাই দিম, নহয় আমি বনাই দিম, এনেকে কৈ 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 পইচাকেইটা লৈ লৈ শেষ কৰি পেলালে। এতিয়া গ'লো 2-3 দিন ইহঁতৰ ঘৰত, একদম মানে কয় যে দৰমহা পালে, আৰু সিহঁতৰ চাকৰি বাকৰি নাই। আৰু কয় যে দৰমহা পালে বনাই দিম, এনেকে বুলি ঠগি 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 আৰু এয়া বাটাম চাটাম পচি থাকিলে। আজি 2 বছৰ হৈ গ'ল ন? এতিয়া আপুনি কি ক'ব? এতিয়া মই আৰু কি ক'ম, আৰু সিহঁতক বনাই দে বুলি কয়, এয়া নবনাই যেতিয়া আৰু কি কৰিম, এতিয়া উপায় নাই, মোৰ মতা মানুহ নাই। গাঁওখনৰ নাম কি বুলি কৈছে? নাহৰবাৰী। নাহৰবাৰী। কোনে কোনে লৈছে এইটো? হেৰি, বিষ্ণু আৰু ৰংবং। বিষ্ণু আৰু ৰংবং ন? ঠিক আছে। কিমান টকা দিলে টোটেল আপুনি? 1,30,000। 1,30,000? 1,30,000ৰ পইচা, গোটেইকেইটা পইচা আপুনি সিহঁতক দিছে? অ, চব গোটেইকেইটা। মানে আপুনি 1,30,000ৰ পৰা পইচাটো এইটোহে কামটো কৰিছে? অ, ইমানটোহে কৰি থৈ দিছে। ঠিক আছে। সঞ্জু ন আপোনাৰ? নহয়, মোৰ ঘৰটো মোৰ নামত আছে, বুলু গড়। বুলু গড় ন? ঘৰটো কিমান দিন হৈছে? এই হৈছে যোৱা বছৰ মাঘ মাহৰ। যোৱা বছৰ মাঘ মাহৰ? মানে 2 বছৰ হ'ব আৰু? 2 বছৰ হ'ব আৰু সেইটো বছৰ গ'লে। কোনে বনাই দিছে ঘৰটো? সেই বিষ্ণু যে, সিয়ে মিস্ত্ৰী লগাইছিলে। বিষ্ণুৱে মিস্ত্ৰী লগাইছে নেকি? অ, সি মিস্ত্ৰী লগাই পেলাই 90 দিনত বোলে ঘৰটো হ'ব। ক'ত 90 দিনৰ ঘৰটো হৈছে? সেই গৈ পেলাই যে সিহঁতৰ ঘৰত কেইবাদিন গৈ পেলাই কৈছোঁ মই দেই, যে দাদা ঘৰটো হোৱা নাই কিয়? ৰচোন বোলে তাত পইচাকেইটা ফচাল আছে। তাত ফচাল আছে পইচাকেইটা। এনেকা কৰোঁতে কৰোঁতে ঘৰটো হোৱাই নাই। ঘৰৰ কথা ক'ব গ'লে কি কয় আপোনাক? ঘৰৰ কথা ক'ব গ'লে যে ৰচোন, ৰচোন। পইচাই পোৱা নাই নহয়, ক'ৰ পৰা বনাই দিম? কিমান পইচা দিছে তেখেতক? পইচা মানে সি মানে মোৰ মানে পাছবুকটো লৈ গৈছে। তাৰপিছত সি কৈছে যে বোলে ঘৰটো বোলে তোমাৰ নামত আহিছে, পাছবুকটো দিয়ক। তাৰপিছত মোক গাড়ী পঠিয়াই দিছে, মইতো গাড়ীত উঠাই লৈ গ'ল। মইতো ওলাৰ ভাই মোলা। লৈ পেলাই গৈ তাত ৰিচিপ্ট এটা লিখি পেলাই দিছে। ৰিচিপ্টটো লিখি পেলাই দিছে, তেতিয়া বেংকত সোমাইছে। বেংকৰ পৰা 20,000 টকা ওলালোঁ নহয়। সি কৈছে, "দে পইচাটো।" হাতৰ পৰা কাঢ়ি লৈ গ'ল। কোনে কাঢ়িছে? এইয়া বিষ্ণুৱে। বিষ্ণুৱে? অ, কাঢ়ি লৈ গ'ল। তাৰপিছত মই কৈছোঁ, "নহয় ককাই, আপুনি ঘৰটো নালাগে নেকি বনাবলৈ, ল'ৰাকেইটা বনাব।" "নহয়, তহঁতে বনালে লোকেশ্যনত পইচা নোসোমাব" বুলি কৈ দিলে। কোনে কৈছে? বিষ্ণুৱে কৈছে? বিষ্ণুৱে কৈছে, "লোকেশ্যনত বোলে পইচা নোসোমাব।" এই গাঁওখনৰ নাম কি আছিলে এইটো? সেইটো আমাৰ নাহৰবাৰী। নাহৰবাৰী ন? ঠিক আছে। মোৰ নাম প্ৰিয়ংকা গড়। প্ৰিয়ংকা গড় ন? এইটো ঘৰটো কাৰ নামত পাইছে? মুংগী, মোৰ শাহু বুঢ়ী। আপোনাৰ শাহু বাৰী? শহুৰ বাৰী ন? পইচাটো কাক দিছে উলিয়াই পেলাই? মায়ে আমাৰ এই মধ্যন্ত ঘৰত দিয়া যে সেইটো। বিষ্ণু। বিষ্ণু। অ, তাকে দিছে। বিষ্ণু কি লিখে? বিষ্ণু নাজানো কি লিখে, এইটো মোৰ শাহু বুঢ়ীহে জানিব। বিষ্ণু ৰংফাৰ ন? কিমান দিন হৈছে ঘৰটো? ভালেমান দিন হৈ গ'ল। সি আমাক ক'লে, সি কাজিয়াহে কৰে, টিঙৰ কথা ক'লে। হয় ন? পইচা বজাৰত সোমাই গৈছে বুলি কয়। হয় নেকি? তেনেকুৱা কয় আৰু বকি থাকে। মাৰিম, পিটিম, তহঁতে গোটেই মহিলাকেইটাক পিটি শেষ কৰি দিম বুলি কয়। বিষ্ণুৱে এনেকে কয় নেকি? অ। ঠিক আছে। গোটেইকেইটা মহিলা যাওঁ, চবৰ ঘৰত তেনেকাই। হয় ন? অ, তেতিয়া তেনেকাই কয়। ঠিক আছে। কি নাম বাইদেউ আপোনাৰ? মইনা। মইনা কি লিখে? গড়। গড়। ঘৰখন কাৰ নামত আহিছে? মোৰ মালিকৰ নামত। আপোনাৰ মালিকৰ নামত ন? অ। আৰু ঘৰটো যে কমপ্লিট হোৱা নাই, পইচাকেইটা কাক দিছে আপুনি? এই কি বোলে, ৰংবঙক দিছোঁ, পইচা চবে উঠাই একদম চাফা আদায় কৰিয়ে দিলোঁ। কি ৰংবঙে বনাই দিছে নেকি? অ। পাছত লাষ্টত কিস্তিটো চবকে দি দিছোঁ মই। কিমান দিন হৈছে ঘৰটো? হ'ল আৰু 1 বছৰে হ'ব। 1 বছৰ হ'ব ন? কি ক'ব যে ঘৰটো যে এতিয়ালৈকে কমপ্লিট হোৱা নাই? ঘৰটো হোৱা নাই আৰু পইচাখিনি সিহে লৈ ল'লে। সিহে ল'লে ন? আমিতো একো কৰা নাই, বোলে আমি বনাই দিম বুলি কৈছে। কমপ্লেইন দিয়া নাই নেকি? কমপ্লেইন দিয়া হোৱা নাই নহয়। নহয়, মই কোৱা নাই, ঘৰটো কৈছোঁ, গৈ পেলাই বনাই দিম বুলি কৈছোঁ, কেতিয়া বনাব এইটো নাজানো আৰু। হয় ন? গাঁওখনৰ নাম এখন? এইটো শিলপতা। শিলপতা। ঠিক আছে।